Atong dihoma padenami naniala menugut pinaulak potari peridah nasusuk perlu pernah tabu nang soha tau kami padenami nungabe di botoho partikianon merlas roha mahami bona suhut lubis margana nang songoni na mardonga tubuh na marhamaranggi iman na mangalap pasu-pasu pardonga saribeon anak doh paromain nami sia joron Tuhani atong padenami di dalam membuat tua lulawan mahami sian hasuhuton asa sahat tangi yang pita-mita nami tua mata dibata asa totong ditiroi didongani hami dina memuka saat tuna menguji ulau sadarion atong alu-alu ma jumolo tua mata pertikan basai Moliate mapada nami asima rohani Tuhan saya di pasah masuk pasu-pasuna tuhami su bolon terlumubi madomar dongat tubuh asa tiur aka rohani amat taraja nangin atas pada nadong di hutan atong alu-alu ma tu amat taraja nangin atas pada nadong di hutan mau lihat mapada nami asa nakok matutu nauli nakok panggabian terlumubi akasituan natorok naju pang nami di huton anggiat ati adia no nadong diak kapangalak nami pakateon nami nahurang lobi jumulo hami mangido sangap tuaka natorok amat taraja inata soribada alu-alu ma tusian natorok Moliate mandi hoban dinami sayang dia patutu dia katang yang nami marsahap mamat dari batani pasu-pasu masaluna akan nauli na dingga diami suhu bolon songonina amar dongat tubuh atong dina mamuka memulai mahami di godang nami asa mula ni jolma namar tubuh pertibion mula ni jolma namar roha mula ni jolma namar bisuk songon mula ni tano namar limut mula ni onggang marpakang atong baidamang ma godang mula mulai gabe matu tu jala horas asa marsoba-soba hami tu amat taribata marsoba-soba hami tu amat taraja inata soribada alai terlumubi mama tu amat taribata asa marsoba hami doho rohanami baima soba-soba gabe jadi songoni metong asa binua main natano liat binai tupung kapasu hami su bolon neng mangaliat amat tada di batama masuk-masuk baik ma godang lihat ol magi umawak kaito nami sa mangaliat deh mangaliat itu mardalak kamu asasian dua baris langsung memang dikejar dua baris
Malate madiho pati nami. Alanang saha saluna. Tuan ulau tuan godang nami suhu bolon songin ang hami na mardong at tubu buru bere nang ibebere. Pada nami dia katangiang do pita-pita nami manuai matutuak kasahala martinangi matari bata di tangiang nami asa sikop salu na dia katang nami atong asa jumpa masongon hata si tua-tua dibeligi men hata si tio di parabak ma panatabar biga be manggabi bae ma padi nami si tio las hobol ma padomu tu hasatan nai. Horas. Songoni mak upasaha mo abang aturon abang mak.